Бүгүн биһиги улууспутугар эмиэ биир бэлиэ күн буолла. Ол курдук биһиги Ил Дархаммыт Алексей Сергеевич олохтообут программатынан, ол көмөтүнэн тоҕус хаһаайыстыбабытыгар сылгыны, сүөһүнү иитэр, сааһын аайы сиргэ үлэлээн, ыһыынан дьарыктанар тэрилтэлэрбитигэр тоҕус тыраахтары көмөлөөх, чэпчэтиилээх туттардыбыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ дьон-сэргэ үлэҕэ турунуута, инники былааннары олоххо киллэриигэ бу техникалар тирэх буолуохтара уонна биһиги Ил Дархаммыт туруорбут соруктарын биһиги нэһилиэктэргэ олохтоохторбут, тыабыт хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоммут бигэ туруктаах буолалларыгар бу техникалар көмөлөһөр уонна киллэрэр кылааттар улахан буолуоҕа. Хаҥаласка бастакынан бачча элбэх техниканы ылынна, онно бу тыа дьонугар төһүү күүс буолар. Эдэр дьон үлэҕэ тахсыыларыгар эдэр техникаҕа тахсан бу бэйэлэрин үлэлэрин-хамнастарын сирдэрин-отторун оҥороллоругар төһүү күүс буолуо. Быйыл билигин бу сааскы үлэҕэ, ыһыыга уонна окко-маска быйыл бу быйылгы дьылга бу техника күүс табарга таххан үлэлиэҕэ. Онон кэлэр сылларга манна бу программа барыта салҕанар. Сайыммыт өлгөм буоллун, оппут маспыт үүннүн, бурдукпут үүннүн, сүөһүбүт аспыт этэҥҥэ турдун, барыта тэҥҥэ буоллун.